Atu nune'e ita bele hahú ita-nia konferénsia. Biba, ami fó ona ba sekretáriu Estadu. Obrigadu ba protokolu. Ami-nia respeitu, hadomi, i bondia ba grupu média tomak, jornalista sira hotu-hotu, ba telespetadór ne'ebé namkari iha rai-laran ho rai-li'ur. I bondia ba ita-boot sira, benvindu mai iha uma CNRT nian dala ida tan. Ohin, ha'u nu'udar Sekretáriu-Jerál Partidu CNRT, hamutuk ho komisaun portavós Partidu CNRT nian ne'ebé mak durante fulan ida reprezenta hela partidu ba asuntu legais, liuliu relasiona ho asuntu eleisaun nian, ba STAE ho CNE, i ha'u-nia sorin, kompañeiru vise-prezidente Tomás Cabral, no mós kompañeira Carmelita Muniz, i iha hela ha'u-nia sorin, i estrutura nasionál tomak, komesa hahú husi CPN, CDN, KP, Organização das Mulheres, Organização da Juventude, i no mós, i ita-nia leet, kontente tebes iha maun Gaspar, hamutuk hela ho ita hotu. Ami hato'o de'it ami-nia observasaun, hanesan komunikadu da imprensa ida. Observasaun ida ne'ebé, hanesan observasaun jerál husi Partidu CNRT, iha ohin loron 30 de maio de 2023, Partidu Kongresu Nasionál de Rekonstrusaun de Timor-Leste, CNRT, liuhusi komunikasaun, komunikadu da imprensa ida-ne'e, hakarak hato'o parabéns ba servisu téknikus i administrasaun eleitorál no Komisaun Nasionál de Eleisoens, CNE, nune'e mós ba líderes komunitárius, observadores internasionál ho nasionais, autoridades das Forsas de Defeza no Seguransa iha Timor-Leste, hanesan F-FDTL no PNTL, konfesoens relijiozas, líderes de Igreja Katólika iha Timor-Leste, no espesiál liuliu ba iha povu de Timor-Leste, ba susesu iha eleisaun jerál parlamentár ne'ebé hala'o tiha ona iha loron 21 de maio de 2023. Hanoin hetan tiha inísiu ofisiál husi rezultadu iha eleisaun jerál parlamentár 2023, husi STAE ho CNE, líderes partidus, partidu CNRT, liuliu husi komunikadu ida-ne'e, hakarak hato'o observasaun ka konsiderasaun kona-ba prosesu eleitorál ne'ebé hanesan tuirmai. Ida, primeiru, ami atu hato'o de'it dehan katak desizaun, ou depois de apuramentu husi nasionál i durante kuaze semana ida resin ne'e iha STAE, halibur servisu hamutuk ho partidu hotu-hotu, i rezultadu ohin, partidu CNRT hakru'uk ho respeitu desizaun ne'ebé maka sira hala'o tiha ona, i ohin karik atu ona ba iha tribunál, i depois atu hein tribunál nia desizaun. Maibé hanesan partidu, klaru ke ami-nia tékniku lubuk ida, tanba eleisaun ne'e la'ós iha primeira vez iha ita-nia rai, hahú husi 2001 to'o ohin, i ohin loron, iha duni fallansu tékniku ruma ne'ebé maka ami hanoin presiza tebetebes atu hadi'a ba futuru. Nune'e ba interese nasionál, ba sentidu Estadu, ita hotu-hotu tenke hakru'uk duni, i hakarak hametin duni ida ita bolu dehan sentidu Estadu, interese nasionál nian, orsida teknikamente ha'u sei fó oportunidade ba iha ha'u-nia, ami-nia portavós na'in-rua sei hato'o ba ita-boot sira, fallansu ne'ebé mak iha, ita-boot sira livre atu husu, maibé atu hato'o de'it dehan katak hato'o parabéns ba iha povu Timor tomak, i husi uma laran, hanesan partidu, ami hato'o mós obrigadu i agradese ba partidu aliadu hanesan PSD, Frente Mudansa no mós PATIFOR. Ba movimentu lubuk ida. Ho indivíduu ne'ebé mak hotu-hotu apoiu. Mai CNRT, i ami la haluha ami-nia militante, simpatizante, liuliu fiskais sira. Oras ne'e, karik tuir akompaña hela média ou live streaming ida-ne'e, iha fatin territóriu tomak iha Timor, nune'e mós iha rai-li'ur. Agradese tebetebes ba inan-aman sira. Ba mós ami-nia juventude, joven sira ne'ebé mak oras ne'e, ida-idak namkari, balu karik servisu, balu sei eskola, balu iha natar laran, balu karik iha mós iha foho leten, halo hela to'os, halo oin-oin. Ba imi hotu nia kontribuisaun, avó, nana, la haluha, partidu sei la haluha imi hotu nia sakrifísiu, imi hotu nia domin mai iha partidu ida-ne'e. I liuliu apresia liu durante kampaña fulan ida. La'ós komísiu de'it, nune'e mós liuhusi mini kampaña ne'ebé mak hahú, husi dala fatin hotu-hotu. Imi sempre para hela imi-nia bandeira ho avó nana nia foto. Fatin hotu-hotu imi para, imi atu hatudu de'it imi-nia domin mai avó nana ho mós partidu ida-ne'e. Ba imi hotu ami hakru'uk, ami sei hana'i no mós hahi'i ita-nia, imi-nia fiar ne'ebé mak fó tiha mai partidu ne'e. Liuhusi oportunidade ne'e, ha'u ho avó nana, ha'u hanesan sekretáriu jerál, avó nana rasik hanesan partidu CNRT, hato'o hakuak boot, no mós domin tomak, i domin avó nana ne'e ba ita-boot sira la iha rohan. Nune'e mós ba ha'u-nia estrutura nasionál sira, husi estrutura nasionál, to'o iha munisípiu, postu, NUREP, SELCOM, fiskais, liuliu imi sira hotu nia sakrifísiu, servisu, hanesan sekretáriu jerál, ha'u apresia tebetebes, prezidente, Maun Boot Kay Rala Xanana mós apresia tebetebes, maibé rezultadu mak ne'e. Ema hotu-hotu karik hanoin, imi dehan ema na'in ona duni husi maioria absoluta, mas atu hato'o de'it dehan katak buat hotu-hotu povu mak deside. Povu fó ona fiar ida-ne'e mai, i fiar ne'e mós la'ós ki'ik. Tanba husi 21 kadeira, sai to'o 31 kadeira, signifika iha aumentu de asentu, iha kadeira 10, aumentu ida mak signifikativu tebetebes, aas tebetebes, maibé lalika hanesan partidu CNRT nia oan karik, hanesan mós militante, simpatizante sira hotu-hotu, ha'u husu ba ita-boot sira, ita lalika doko an, lalika arrogante. Primeiru, ita hotu-hotu tenke agradese ba Na'i Maromak. Ho Na'i Maromak nia tulun, no mós matebian sira hotu nia tulun, rai lulik, avó lulik sira hotu-hotu nia tulun, ita konsege ultrapasa, ita hatudu duni ba iha mundu, nune'e mós hatudu duni iha ita rai laran katak CNRT, desta vez, hetan vitória ida boot, boot tebetebes. Maibé vitória ida-ne'e labele dehan ita hotu nian de'it, maibé ida-ne'e vitória ba povu nian. Agradese mós ba partidu hotu-hotu, 16, hamutuk ho ami 17. Ita hotu-hotu partisipa ona iha eleisaun ida-ne'e, sai eleisaun ida ne'ebé mak kualidade, kapás tebetebes, ita hotu-hotu hakmatek iha dame ho domin nia laran. Ba imi hotu-hotu ne'ebé mak hetan asentu, ou mezmu ke la hetan asentu, ami-nia parabéns ba imi hotu, hakuak boot ba partidu hotu-hotu, hakuak boot ba iha povu tomak. Ha'u-nia liafuan maka ne'e de'it, i nune'e mós dala ida tan atu repete ba movimentu hotu-hotu hamutuk ho ami iha ne'e durante ne'e, i la iha partidu aliadu ohin mak ha'u temi-temi hotu ona, ha'u sei la haluha ba iha partidu na'in hira, nune'e mós CASDT, ne'ebé maka ikus-ikus liu deside mai hamutuk ho ami. I klaru, ha'u mós tenke hato'o katak apresia no ami-nia solidariedade ida ne'ebé aas tebetebes ba ami-nia ema balu mak hetan vítimas ne'e durante iha kampaña ne'e. Maibé fiar katak CNRT la'ós hakribi de'it, buat ida violénsia ne'e ba ami-nia ema. Maibé ba ita hotu-hotu, CNRT, husi agora to'o oin, to'o iha ne'ebé de'it, bainhira de'it, la permite atu haree timoroan ida ne'ebé mak hetan kanek husi partidu ne'ebé de'it. Timoroan tenke hamutuk, tenke hadomi malu, mai ita hotu-hotu hadomi malu, hadomi povu ne'e, tanba povu mak hanesan na'in ba iha rai ida-ne'e, povu mós maka hanesan na'in ba eleisaun ne'e. Ne'ebé ba povu tomak, Ami-nia parabéns ba ita-boot sira, nune'e liuliu média nasionál, internasionál sira mak durante fulan ida laran ne'e akompaña ona atividade hotu-hotu, husi partidu hotu, husi ami liuliu partidu CNRT ne'e, hakru'uk i agradese ba imi hotu. Nune'e de'it ha'u-nia fuan, ohin dadeer-saan bele hato'o konferénsia pers ida-ne'e. I ikus mai se iha pergunta ruma sobre saida maka falla, saida mak ita tenke hadi'a ba oin, ha'u entrega tomak ba iha kompañeiru Tomás ou kompañeira Carmelita. Tomás, se iha buat ruma atu aumenta teknikamente, halo favór, ho Carmelita. Tempu ha'u fó, i ne'e mós iha ha'u-nia komisaun jurisdisaun, señór Hugo Aderito, no mós sira seluk, ne'ebé mak sira bele responde ba ita-boot sira, sira prontu ba responde. Ho ida-ne'e, agradese ba imi hotu. Ha'u fó tempu, halo favór. Kompañeiru Tomás. Obrigadu ba média sira, ohin ita akompaña hela fin ba apuramentu nasionál, ohin CNE publika ona rezultadu provizóriu. I sei iha dia 31 to'o dia 1 sira sei ba tribunál, tribunál sei haree prosesu ne'e. Mas em primeiro lugar, ha'u-nia média sira akompaña hela liuliu fiskais partidu CNRT nian, iha ne'ebé koloka iha kraik ho estrutura tomak ba kualidade servisu di'ak tebetebes. Bele akompaña aktu ne'e ho di'ak. Tanba ne'e maka iha CNRT, ha'u hanoin ita-boot sira média sira akompaña Prezidente da Repúblika kuandu mai iha CNE, kestaun sira mak ita tenke presiza hadi'a durante prosesu ne'ebé iha. Ba CNE, sira-nia supervizaun kapás, tanba sira iha ema to'o kedas sentru estasaun de votu sira. Ohin iha apuramentu nasionál, sira dehan, sira akompaña hela prosesu ne'e tomak. Ba iha STAE mak ita haree iha fallansu tékniku. Liuliu maka iha inísiu da abertura do prosesu. Tanba dadeer-saan ne'e rame kedas ona tinta. Ofisiál kontroladór ba tinta ne'e la konsege halo nia knaar. I depois iha dalan klaran boletim dos votos la to'o. I boletim dos votos eleitór 800 sira ita imprime 1 milhão e 10 liután. Tanba sá mak ida-ne'e la to'o. Depois kontajen dos votos, akta la, brigada sira la hetan, ofisiál eleitorais sira la hetan, fiskais sira la hetan. I aat liután maka rekonsiliasaun das aktas iha munisípiu, tabulasaun. Komesa kedas dia 21 lokraik, até dia 22 lokraik, tabulasaun la konsege sai televizaun. Ida-ne'e hatudu katak iha prosesu de preparasaun STAE la preparadu. Eleisoens prezidensiais, buat hotu la'o di'ak. Eleisoens lejizlativu iha fali kestaun sira-ne'e. Hanesan ami ba iha portavós ba fiskais nian, ami mós nota hela votus válidu sira-ne'e. Tanba STAE la halo tabulasaun de rezultadu, rekonsiliasaun das aktas, iha ne'e ami hanesan partidu, hanesan polítika, ami deskonfia hela rezultadu de tabulasaun ne'e, liuliu ba votus válidu. Ho nune'e maka bele hasa'e númeru persentajen. I ida-ne'e sei iha investigasaun kle'an, liuliu ba STAE, para sira bele hadi'a. I tanba mas publisidade la iha. Ema ruma, liuliu ministériu ne'ebé tutela ba ne'ebá, tenke asume responsabilidade ida-ne'e. Tanba iha internet, iha televizaun barbarak iha Dili ne'e, nusá la sinkroniza sira para ita bele hetan rezultadu. I média sosiál balu mós la hetan akreditasaun. Ba partidu, liuliu ami-nia fiskais sira kraik servisu másimu tebetebes. Mas ba partidu ami konta kestaun mak ida-ne'e. Dia 21, to'o kedas dia 22 lokraik maka foin rezultadu tabulasaun munisipál ne'e. Ne'ebé ohin CNE publika tiha ona rezultadu provizóriu. Ita hein sira halo submisaun aban lokraik ba tribunál, se la iha rekursu, sira sei proklama no valida rezultadu eleisoens. Ne'e maka situasaun ikus liu. I obrigadu ba média sira bele ajuda ami ba kobertura. Liuliu ami-nia fiskais sira, ita-nia fiskais sira, estrutura baze tomak, to'o estrutura nasionál, nia kontribuisaun, ne'e CNRT bele iha dadus ida atu konfronta, ka atu halo análize ho tabulasaun ne'ebé STAE hahú iha tabulasaun nasionál. Ha'u-nia mak de'it. Carmelita, por favór. Sin, obrigada ba Sekretáriu-Jerál ho estrutura tomak, Vise-Prezidente, ha'u hakarak hatete katak durante prosesu liuliu ba iha kontajen de votus iha sentru votasaun sira, ami CNRT mós, ami iha hala'o ami-nia prosesu ida-ne'e, ami hala'o ami-nia tabulasaun partidu CNRT nian, tabulasaun nasionál, ne'ebé ke ami rekolla aktas de sentru votasaun tomak iha territóriu laran tomak. Depois de ami rekolla, ami halo análize, tuir ikus ami haree katak iha irregularidades balu ne'ebé ke hamosu diferensa de númeru de votus. Diferensa de númeru de votus ne'ebé ke atribui ba partidus polítikus sira iha sentru de votasaun balu. Ho ida-ne'e ami tenke halo konfirmasaun entre akta de apuramentu inisiál ka akta sentru votasaun ne'ebé ke CNRT iha, ita bolu ne'e naran akta modelu C, ne'ebé ke fiskais sira simu iha sentru de votasaun sira. Ami hakarak halo konfirmasaun ho akta modelu C ne'ebé mak STAE foti tau ba modelu B hodi hatama iha sistema tabulasaun. I ami husu ba CNE para atu atribui akta sira-ne'e mai partidu CNRT hodi nune'e ami halo análiza hodi haree diskrepánsia hirak-ne'e. I to'o ikus saida mak CNE hato'o mai ami mak akta B, la'ós akta C ne'ebé ke hanesan fiskais sira simu hodi entrega ba partidus iha tabulasaun nasionál partidu nian. Dentro de ami-nia análize entre akta B ne'ebé ke hosi STAE ba iha CNE, hodi CNE hatama iha sistema, ho ami-nia akta C ne'ebé ke fiskais sira simu atribui ba ami iha sentru de votasaun balu iha diferensa de númeru. Por ezemplu, iha sentru de votasaun balu, partidu balu, liuhosi akta ne'ebé ke ami-nia fiskais simu, ne'ebé ke ami haree katak ne'e akta auténtiku, tanba asinadu hosi fiskais partidus polítikus sira ne'ebé ke marka prezensa iha sentru de votasaun, mós asinadu hosi prezidente de sentru de votasaun, ke koñesidu ita bolu naran prezidente da meza. Depois de ami konfirma hosi akta hosi fiskais ne'e, númeru ka votus ida ne'ebé ke partidu ida-ne'e hetan tolu de'it. Maibé ami konfirma fali ho akta STAE nian, akta B ne'ebé ke fornese ba CNE, partidu ne'e hetan fali votus 33. Iha diferensa 10 iha ne'ebá. Ne'e ezemplu ida de'it. Iha diferensa 30, deskulpa. Iha diferensa 30. Akta ida ne'ebé ke fiskais partidu nian simu tolu, mas konfirma fali hosi akta ida ne'ebé ke akta B, ne'ebé ke transforma ba sistema, hosi STAE ho CNE, 33. Ne'e ezemplu ida de'it, mas ami hetan irregularidades hanesan ne'e ne'e lubuk oan ida. Ho ida-ne'e partidu husu ba CNE para atribui mai partidu akta apura akta ida modelu C ne'e, ne'ebé ke fiskais sira simu ne'e, ho mós ida ne'ebé ke haruka ba STAE, ami atu halo konfirmasaun entre akta modelu C rua ne'e. Ida ne'ebé mak loloos, maibé infelizmente até à data ami la hetan akta ne'e. Nein hosi CNE, nein hosi STAE. I ami mós haree katak kontrolu ka supervizaun hosi CNE ba STAE nia lala'ok ne'e di'ak ona, i mós sira halo kontrolu ka supervizaun ba partidu nia lala'ok iha prosesu kampaña eleitorál ne'e di'ak ona, só ke ami haree katak falta de kontrolu uitoan de'it ne'ebé ke hodi hetan eleisaun ida ne'ebé ke tuir ita hotu-hotu nia espetativa katak kredivel tebes. Tanba liuhosi konfirmasaun sira-ne'e hotu mak ami nota katak afinál akta sira ne'ebé ke haruka ba CNE ne'e la kompletu. STAE la haruka akta, tuir ami-nia pontu de vista katak STAE tenke haruka akta modelu A, B ho C ba CNE, mas infelizmente CNE la hetan modelu akta C. Só akta A, akta B de'it. Ne'ebé, ida-ne'e de'it mak ami hetan iha ami-nia sistema de tabulasaun nasionál, liuliu ba data sira. Obrigadu. Obrigadu. Antes ita fó sira atu husu, Iha pontu ida mak importante ba média, ba ita hotu-hotu timoroan tomak tenke fó atensaun. Hanesan ohin saida maka vise-prezidente ou portavós ita. Boletim de voto. Ita hatene dehan oinsá ita-nia kada sentru votasaun. Ema sei 100 karik, lei hatete karik, ita tenke prepara pelumenus liu 10%. Agora, ida ne'ebé mak la permite ida bele simu, kuandu iha sentru votasaun barak, liuliu iha Dili, Ermera ho Bobonaro. Ida-ne'e akta sira-ne'e la to'o. Ema forma naruk, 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 to'o tiha ona iha tuku ida, tuku ida ho balu dehan katak akta la iha tiha. Boletin. Boletin, boletin. Boletin, so, deskulpa, boletin la iha. Entaun, dehan sei bá foti. I koitadu, povu, sira hein hela iha liña ida-ne'e, atu hein de'it sira-nia direitu, hetan hela boletin atu bá vota. Mas balu koitadu, balu kala ferik, katuas ne'ebé mak hamlaha, hein kleur loos, oras ida, oras rua, to'o ikus mai dehan akta to'o mai, tuku tolu ona sira la hein, sira fila ona. Ida-ne'e ita ko'alia buat ida ba dehan katak atu hametin no defende, liuliu ba ita-nia Estadu de Direitu Demokrátiku. Ida-ne'e buat ida labele tolera. Ba futuru, ita hotu-hotu tenke fó atensaun. Tanba kualkér votu ida, husi partidu sé-sé de'it, la'ós dehan ba atu vota ba iha partidu CNRT. Mezmu ke vota ba iha partidu sé-sé, militante ida ne'ebé mak nia bá forma, komesa husi dadeer to'o lokraik. É muito, muito pena. Ita labele simu, enkuantu ezerse sira-nia direitu, iha tinan lima dala ida ba iha festa demokrasia ida-ne'e. Maibé, ita hotu-hotu hadomi rai ida-ne'e, ita hotu-hotu konsiente katak la iha ema ida mak perfeitu, ne'ebé husu ba STAE, CNE, iha futuru, sé-sé de'it mak bá kaer instituisaun rua ne'e, la iha ida mak atu falla tan, tanba ne'e direitu povu nian, povu nia votu ne'e hanesan dehan Maromak nia votu mak bele fó ba sira. Ne'ebé, ami hanoin ida-ne'e mak importante, i iha kolega sira, iha buat ruma atualmente, se la iha, fó tempu ba ita-boot sira bele halo pergunta. Mai husi ne'ebé, ida-ida. Ita-boot husi ne'ebé, hatemi naran. Vito Salvador. Hatutan. Sin. Ok, mano, por favór, kolega. Relasiona ho irregularidade sira ne'ebé ohin partidu CNRT rejista, karik partidu CNRT rasik sei halo rekursu ba iha parte kompetente, ba iha tribunál para atu bele hetan justifikasaun. Buat sira-ne'e ohin ha'u hahú hato'o tiha ona, katak saida mak sei deside tiha ona, i depois hato'o tiha ba tribunál. Se tribunál sai sira-nia desizaun saida de'it, partidu CNRT sei hakru'uk ho respeitu desizaun ne'e. Maka ne'e. Por favór. Hanesan ne'e. Ita hanoin katak tuir prosesu loloos, CNRT bele iha direitu tomak atu halo reklamasaun. Maibé antes de halo reklamasaun, ita tenke halo konfirmasaun entre akta rua ne'e, ida ne'ebé mak sai nu'udar akta auténtiku. Ne'e mak ohin ha'u hatete, infelizmente, ami labele hetan akta modelu C ne'e hosi CNE mós STAE. Ami hakarak halo lai cross check entre akta rua ne'e, loloos mak ami bele foti asaun legál. Tanba ami la hetan, ami labele ezerse ami-nia direitu legál ida. Ba interese nasionál, ha'u hanoin buat ida boot liu, la iha problema, komu CNE entrega ona ba iha be tribunál, ita hotu-hotu iha lei nia okos, sei respeitu ba desizaun tribunál. Karik ezije mak investigasaun ba STAE? Investigasaun ba Ne'e sama CNB. Karik ezije mak CNRT halo investigasaun ba STAE, ka? Entaun. Ha'u hanoin, ita-boot hatene, ita akompaña hela prezidente ita tuir ne'ebá. Ami-nia kestoens, ita iha kedas inísiu dia 22. Irregularidade sira kuandu la iha tabulasaun be rekonsiliasaun das actas de município, la iha transmisaun, ida-ne'e ita komesa haree ona dehan katak ne'e irregularidade. Segundu, CNE rasik pronunsia kuandu ita iha ne'ebá. Pesoál ne'ebé STAE rekruta la iha kapasidade ba halo jestaun ne'e. Tanba ne'e maka CNRT, ita la rekursu, mas ita buka atu la hatuur buat ne'e loos. Se iha investigasaun, para bele hatene problema ne'e nia hun loos iha ne'ebé. Sin. Por favór. Husi Jornál Independente. Independente, bem-vindo. Ya. Por favór. Prosesu validasaun ba prosesu eleisaun parlamentár sei la'o hela. I hanesan partidu ne'ebé mak mais votadu iha eleisaun, prosesu komunikasaun husi partidu sira atu forma governasaun ne'e mezmu la'o ona seidauk? Hanesan partidu, ita tenke tuir buat hotu-hotu prosesu. Prosesu agora foin ba iha tribunál. Kuandu tribunál sai nia desizaun, ita tenke haree katak prezidente sira bolu partidu ida ne'ebé maka hetan vitória ou mais votadu. Husi ne'ebá mak prosesu ne'e ba oin. Atu halo koligasaun, atu halo nusá, ida-ne'e só depois de prezidente bolu ba, mak deside, depois prosesu ida asina tanba halo lai uluk formasaun Parlamentu da meza, tomada de posse ba Parlamentu, depois tenke mós halo eleisaun ba meza do Parlamentu, ne'ebá, depois foin maka halo formasaun do governu. Internu partidu laran komesa halo ona diskusaun kona-ba prosesu. Ami hein prosesu i ami loroloron hein hela. Komunikasaun entre ami ne'e intensivu loos. I partidu CNRT ho ema hotu-hotu maluk hotu. Timoroan tomak. Partidu hotu-hotu ami di'ak. La iha problema. Mas PD dehan sira prontu la'o CNRT, ka? Ita-boot sira. Ita-boot sira haree misa desizaun ou saida maka povu hatudu tiha ona. Katak povu iha eleisaun ida-ne'e kan partidu 17. Partidu lima ne'ebé hetan asentu. Husi lima ne'ebé mak hetan asentu, ida ne'ebé mak aumenta votu maka partidu CNRT hetan aumenta kadeira 10, i PD hetan kadeira ida. Signifika katak povu ninia, sira hakarak mudansa ne'e liuhusi duni partidu rua ne'e. Ne'e lójika, hanesan polítika karik ida-ne'e. Ne'e ka lae? Iha partidu lima. Sira seluk iha plataforma, maibé hetan votu ida be asentu ka kadeiramentu ne'e mak partidu CNRT ho PD. I ha'u bele deklara iha ne'e katak PD ho partidu CNRT desde uluk aliadu di'ak ida uluk. Ami mós ho ema hotu-hotu di'ak. Maibé ho partidu PD desde uluk era komunikasaun individuál, pesoál, ho partidu, instituisaun, ho sira hotu-hotu iha komunikasaun di'ak tebetebes. Sin. GMN. GMN. Atu husu de'it kona-ba daudaun ne'e prosesu, maske seidauk hotu, maibé kompozisaun membru governu ne'e espalla ona iha média sosiál kona-ba. Ida-ne'e maka ita sente fali kómiku. Ha'u nu'udar sekretáriu jerál, maun boot hanesan prezidente partidu, CPN sira mak tuur hela ne'ebá, ami de'it seidauk tuur hamutuk, ne'e iha minutu ida dehan atu halo kompozisaun membru nian hanusá, maibé ha'u hatene katak ema balu husi liur mós halo hela kompozisaun be governu nian, iha, ha'u la hatene, iha internu, iha esternu, oin-oin, i horikalan, krime boot ida maka hatudu tiha, ba halo tiha kompozisaun governu, nonu governu, maibé tau nian be asinatura ne'e, scan tiha tau bosok ne'e, ne'e lae, ne'e bosok, falsu boot ida. Ne'e ka? Ne'e favór hato'o hela ba sira ne'ebé maka hanoin dehan katak atu mai tuur membru governu ka saida ne'e, iha estatutu ne'e klaru. Estatutu ne'e dehan hak prerrogativu ne'e prezidente, sekretáriu jerál, nune'e mós ami depois sei konsulta ho estrutura partidu, ho CPN sira. Ne'ebé lalika mai manobra tun, manobra sai. La hatene, balu iha liur, hanusá, dehan atu fó hanoin hela mai ha'u sei jengkar ho maun boot, keta haluha ha'u-nia naran. Ha'u sei penting, tanba haree, ema hotu-hotu tau hela ha'u-nia naran karik. Mas atu ba ita-boot sira, ne'e falsu. Ida-ne'e krime. Lori tan ha'u-nia asinatura, scan, tau tiha ba. Mas prontu, iha sua ambiente ida hanesan ne'e, komu falsu ona, ha'u iha ha'u-nia dalan, i partidu iha partidu nia dalan, prosesu hanusá, depois ami haree, mas haree interese nasionál ne'ebé mak boot liu, konsentra ba iha formasaun do governu, nune'e mós iha meza parlamentu nian. Ne'ebé, ne'e falsu, eh? Bosok, hotu-hotu. Ne'ebé ba sira ne'ebé mak hanoin atu tama mós hein. Hein kuandu SEKJEM bolu ou prezidente bolu. Ne'e ka? Ba sira ne'ebé mak iha liur, ha'u hatene, deskulpa, ha'u la temi naran. Imi haree iha ema ida doutór boot ida nia halo ninia be estrutura be ba governasaun ne'e, mak iha ne'ebá ema hotu-hotu nia maka tau tiha ona iha ne'ebá. Ha'u la hatene ne'e husi manán husi ne'ebé ka atu liu husi dalan ne'ebé ne'e atu halo formasaun do governu, maibé halo hela. Ne'ebé ha'u hatete dehan buat hotu-hotu sei hein. Ne'e, ita hanesan partidu, partidu iha ninia dalan, mas estatutu ne'e. Informasaun falsu ne'e asesu iha ne'ebé? Hã? Informasaun falsu ne'ebé detekta ne'e husi ne'ebé? Husi média sosiál? Facebook. Husi Facebook. Komu Facebook sai ho sai, ha'u hato'o ba sira halo kerja ida-ne'e hoax. Bosok, falsu. Ne'e ohin kalan. Se la sala tuku 10 resin, sai kedas. Mas antes ida-ne'e, sai tiha haat ona. Loos ka lae? Ita-boot sira hatene liu ha'u, ba boot sira tanba ha'u fast food la iha ida. Ne'ebé, ita-boot sira mak iha, antes ida-ne'e sai tiha ona, kompozisaun lubuk ida, ne'e dala lima. Iha haat mak sai tiha ona. La iha ida mak loos. Ya. Ha'u sei husi pos. Ohin, hanesan ohin sekretáriu jerál temi katak, ya, CNRT sempre di'ak ho partidu hotu, liuliu ho PD. Signifika, wainhira iha desizaun husi tribunál valida tiha dokumentu ne'ebé hatama husi ne'e, CNRT sei deside futuru la'o ho PD. Ha'u hatete ne'e dehan katak ohin ne'e, mensajen povu nian ne'e klaru. Husi partidu lima ne'e, ida hetan asentu ne'e, na'in-rua ne'e mak aumenta. Ne'ebé ita tenke konsiente ba, tane netik povu nia fiar. Ita la'ós na'in, na'in mak povu. Ne'e ka lae, ami sira hanesan jestór. Liuhusi ami-nia partidu, mákina ida-idak nian, maibé na'in mak povu. Se povu fó ona fiar ba hanesan ne'e, be ita labele husik hela povu nia fiar. Soi namkari ka o saugati de'it. Tane. Ne'ebé mak sira fó tiha ona fiar ne'e. Ne'e ka lae? Nusá, iha buat ruma seluk, husu. CNRT iha mehi halo tanba ministériu ne'ebé mak durante eziste ema barak mós balun dehan katak ministériu barak liu, sekretáriu mós barak liu. Iha mehi ruma, iha kompozisaun ne'ebé espesiál ruma para aprezenta iha tinan ida. CNRT nunka halo mehi arbiru. CNRT só halo saida mak benefísiu ba povu. Tanba ami-nia mensajen iha pa durante kampaña dehan katak prontu atu serví povu ho rai ida-ne'e. Liafuan ida mak kaer. Entaun povu fó ona fiar, ita tenke serví ba povu. Serví povu signifika katak la'ós dehan ó mai de'it mak hanoin ministru, sekretáriu, 100 ka, ou 20 ka, lae. Ita haree efisiénsia, efikásia. Iha situasaun ida hanesan ne'e, ita enfrenta iha mundu globál liuliu ba iha ekonomia, situasaun ekonomia, situasaun polítika, oin-oin sira ne'ebé mak iha. Ita mós, depois de formasaun governu, iha setembru laran ita adere ba ASEAN. Saida mak ita bele halo? Saida mak bele antisipa ba iha governasaun ida tuirmai ne'e? Ita presiza prepara ba ida-ne'e. Ida-ne'e importante liu. Iha rai-laran, iha situasaun ne'ebé mak tinan lima imi hotu-hotu sente, povu hotu sente. Saida mak ami tenke halo? Se hetan ona fiar ba povu, husi povu. Entaun, ida-ne'e maka ami sei konsentra. I ida maka sempre maun boot hatete, iha pontu tolu, durante kampaña imi hotu-hotu ista hela, ne'e ka lae? Ita bolu karik kesejahteraan rakyat. Povu ninia moris di'ak, ne'e. Ida mak ita dehan, pequeno, ekonomia kerakyatan. Ida-ne'e. Depois ida tan fali importante liu maka komesa fó ona, hakbesik ona governu ne'e ba iha povu, ne'ebé ita bolu desentralizasaun. Ne'e, pontu tolu ne'e. I liuliu programa ba jovens ida. Importante ita kria empregu. Se buat hotu la'o di'ak, hanesan saida mak ita promete tiha ona. Halo hela programa ba, maun boot iha ninian be, ita dehan kelebihan. Ida ka luar biasa nian ne'e, se negosia haree kadora so boot sira-ne'e, ita tenke kria empregu barak ba ita-nia joven sira. Liuliu ba joven sira. Bom, Moi dehan katak KHUNTO prontu atu apoia CNRT. Hato'o hela obrigadu ba Bun Na'i Morin, hato'o hela obrigadu mós ba sira hotu-hotu. La iha problema. Rai ne'e ita hotu nian, apoiu mak imi fó mai, ami simu ona ho fuan ho neon. Ne'ebé ami haree lai, povu ne'e, nia fó fiar ba ida ne'ebé uluk. Ne'e ida, ida fali, imi hatene hela katak ami sei halo hela komunikasaun polítika. Liuliu ho ami-nia aliadu boot sira naran be, ami-nia maun-alin sira naran PD. Sé tan maka hato'o obrigadu ka atu dehan prontu ne'e sé tan. Ya, média sosiál barak liu kona-ba dehan CNRT agora ukun dada duni ka doras mai Timor-Leste ka lae. No mós problema Indonézia ho fronteira. Ei, ha'u-nia alin, ba imi hotu rona. Sira ukun de'it, dehan la ukun mós, uluk, se bele dada hela, ita agora mós saida. Ne'e ka lae? Apalagi ita ba. Kemungkinan terburuk, PD bá tan plataforma. Saida mak sei? Ai, la iha problema. Ami 31 ne'e, mensajen ida ba povu tomak, ba ema hotu-hotu katak atu hetan 31 ne'e. Ne'e povu nia mensajen ne'e mak strong, very strong message. Ne'e katak sira fó ona sira-nia hanoin mai ita dehan, labele halimar ho ami-nia hanoin, labele mós goza ami-nia fiar, ne'e ka? 31 votu. Seidauk tan boot sira mak ohin reklama ne'e. Ha'u husu ita-boot sira, ha'u fó contoh. Imi haree ona ha'u-nia entrevista ho Nazoa ka lae? Ha'u ko'alia klaru tiha ne'ebá. Haree ona to? Haree ona. Ne'ebé la hakfodak. Lae. Bá. Mas ami hatene de'it lae. PD mak matenek de'it. Ema partidu hotu-hotu matenek. Se lae ida Na'i Maromak la parabéns ka prontu to. Loos ka lae? Na'i Maromak mós hato'o dehan, ami prontu. Signifika hotu-hotu iha sentidu Estadu, tau interese nasionál ba buat hotu-hotu. Ami agradese. Terburuk ne'e la iha ida. Ho 31 kadeira ne'e la iha buat ida mak terburuk. Imi fiar ha'u. Ami, iha ne'e estrutura ne'e, prontu. Ho atu defende 31 kadeira. Mas ita la ko'alia buat hotu-hotu ho emosionál, radikál. Ita bá de'it dehan, interese povu ne'e saida. Hetan tiha fiar 31 kadeira ne'e, CNRT atu halo saida loos? Hamutuk ho sé, ida-ne'e mak importante. Ne'ebé, se labele mai husu tan ha'u, liuliu karik balu atu husu tan dehan, imi la ta'uk ka sé sira bá, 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 halo favór bá. Mas ha'u hatene dehan sira la bá. Sira konfirma hotu, toka ho kaloan ho be. Asal. Sin, husi STL. Ohin ita ko'alia kona-ba tari aas interese nasionál. Ida ka lae komunikasaun husi partidu CNRT ho partidu plataforma liuliu partidu Fretilin rasik? Uluk be kuandu atu forma oitavu governu, hahú hanusá, rahun hanusá, ita-boot pernah husu sira ka lae? Maka ne'e de'it. Signifika dalan ba koligasaun mós Fretilin taka? Ai, buat hotu iha mundu ne'e posivel. La'ós taka la taka ka atu taka fali ka loke fali la iha. Mas prontu, polítiku hatene sura to, matemátika sura hatene ka. Ami ne'e, dehan katak partidu ami ne'e sei ki'ik, koitadu ami mós foin maka tinan 16, seidauk kleur. Foin daudaun manán kadeira 31 kadeira, 31. Ne'ebé ami la, ema dehan la, sesi hirus matan dehan ami hebat, lae. Maibé povu fó fiar, ami tenke tane povu nia fiar. Ne'e ka lae? Tinan 16, karik ita haree ba, karik labarik ida hela. Mas ema labele nega mós dehan ami sei ki'ik hela de'it. Ne'e ka lae? Sei ki'ik hela, diferensa ne'e labele boot hanesan ne'e. Ne'e diferensa la'ós ida rua. I depois, mós atu hato'o ba ita-boot sira. Iha diferensa ida boot tebetebes hanesan ne'e, signifika ami tenke tane metin fiar ne'ebé mak povu. Kolega sira, se iha tan ka la iha. Iha tan sira. Iha tan buat ida, ne'e? Durante kampaña katak CNRT ko'alia ona katak manán maioria, prezidente, primeiru-ministru, Xanana Gusmão, klaru ona katak manán maioria. Será que prezidente parlamentu sei nafatin ho CNRT ka oferese ba partidu aliadu sira? Agora, Ita-boot mak mai siku, husik sai fali bá. Ami uma laran ne'e seidauk hatete ko'alia ba ida-ne'e sei bá iha ne'ebé, atau ó atu bá iha ne'ebé, ó atu bá iha ne'ebé, ó mak mai deside fali ami atu bá iha ne'ebé. Saida mak ida-ne'e? Demokrasia mós ita-boot mai hanesan obriga fali demokrasia ita-boot nian. Seidauk, ami alin. Ne'e prosesu nia laran. Buat ida polítika ne'e dehan katak ita hotu-hotu buka win-win solution. Oke? Obrigadu. Pergunta ikus kona-ba situasaun polítika durante Covid nia laran, ema barak sei terus, agora fó konfiansa ona ba CNRT. Krize sira hanesan ne'e, kazu sira hanesan ne'e sei bele akontese ka lae iha mehi CNRT ba povu, tanba povu barak. Maksudnya mehi saida? Mehi oinsá halo di'ak liután ba. Be ita agora la'o ba oin, mundu mós situasaun di'ak ona, ita-boot bá mehi fali buat hotu. Entaun, kolega sira, obrigadu, basa liman ba ita hotu.